If you see where Igbo man dey do conductor, you go know say no be our calling. Igbo man go dey load bus, wetin you go dey hear na, "Seli Ijecha, wole my two, wole Oshodi, Oshodi, Ilasa, wole Panau." E no sweet, no be our work. Go see where Yoruba boy dey do conductor, you go know say na im birthright. Every bus stop dey get different calling. E get the bus stop wey you go go, wetin you go dey hear na, "Seli Ijecha, wole my two, wole Oshodi. Seli Ijecha, wole my two, wole Oshodi." Dem go dey sweat for face, na only neck dem go dey clean. "Seli Ijecha, wole my two, wole Oshodi." E get another bus stop wey you go go, wetin you go dey hear na, "Agege, Jalango, Siri Agege." Ogbuefi live in Eko Hotels and Suites from Onitsha to Lagos. DJ, bring her down. Marriage counselor for my area beat him wife. He say women no dey hear word. Ladies and gentlemen, you're welcome to this beautiful show. We are here to have fun. My name is Ifeanyi Chukwu, but they call me Abari.com. Big men. I like to dey dey big men table. One of my colleagues say no matter how Nigeria hard reach, e get business wey Igbo man no fit do. Business like selling of suya. Igbo man no fit sell suya, but I reason am, I ask my neighbor, "So, Ifeanyi, why Igbo men no dey sell suya?" Na him my neighbor say, "Nna, any business mmadụ ga-eburu ụzọ test ya before o goro, happy again na adịrị ya." Dem no dey test Igbo man goods. That's why if dem import goods, dem dey write am non-tested product. You buy am, carry am go house. If e work, your luck. If e no work, you find mechanic. Dem no dey test am. E get work wey Igbo man no fit do. Ọ nọkata ị sị onye Igbo bịa mere gị conductor. You dey mad. Some Igbo people dey do conductor, na the ones wey don lost for Lagos. Conductor is meant for Yoruba people. If you see where Igbo man dey do conductor, ask MC Danfo na, Danfo know wetin I dey talk. If you see where Igbo man dey do conductor, you go know say no be our calling. Igbo man go dey load bus, wetin you go dey hear na, "Seli Ijecha, wole my two, wole Oshodi, Oshodi, Ilasa, wole Panau." E no sweet, no be our work. Go see where Yoruba boy dey do conductor, you go know say na im birthright. Every bus stop dey get different calling. E get the bus stop wey you go go, wetin you go dey hear na, "Seli Ijecha, wole my two, wole Oshodi. Seli Ijecha, wole my two, wole Oshodi." Dem go dey sweat for face, na only neck dem go dey clean. "Seli Ijecha, wole my two, wole Oshodi." E get another bus stop wey you go go, wetin you go dey hear na, "Agege, Jalango, Siri Agege." The ones wey dey confuse me na for Iyana Osolo, I dey always see them every afternoon. I no know where dem dey go. Dem go just park motor, wetin you go dey hear na, "Basiri man, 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 oso. Basiri man, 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 oso." People wey don tey for Lagos go enter because dem know where motor dey go. You wey just come Lagos go stand. Motor wey you dey wait for 20 minutes, you never see. Wetin dey even dey pain me pass? Any bus stop wey you tell the conductor, wetin you go hear na, "Wole." As dem dey load bus, "Masiri man, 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 oso," wetin you go hear na, "Wole." Ikotun, "Wole." Igando, "Wole." I say, "This motor no dey go the same place." Now I say make I test the guy, man, make sure say the guy dey okay. Now I tell am, "Nnewi, wole, 200 naira any bus stop." Na that time I know say na madman dey load bus. Baba, enjoy o. You get wife, every day your wife dey beg you, "Baby, it's been long you touch me." When you die, wetin small small boys go use your wife do, your spirit no go gree rest in peace. Dey touch am o. Because when your wife go die, her boyfriend go follow call your burial o. Na you go dey explain give other spirit. "Baba, you don see where big man die? To die go hungry you." I'm from Nnewi. For our side, if big man wan die, big men dey die June, July, August. So if you still dey alive now, you be big man. Big men, dem no dey like suffer their family, so dem go die June, July, August. 18 years burial na November, December, onye ọbụla gabata Christmas. So that e go easy for people. No be so poor men dey die. Poor men go wait. Make people wey travel for Christmas dey come back Lagos. You go die January 29. So people no dey cry say you die. People dey cry say, "Ele ụdị rubbish dị ha na. Ọ si village bata, namakwa village, ọ sị ele ụdị rubbish dị ka biko." That's why big man burial and poor man burial no be the same thing. If big man die, wetin dem dey write na exit of an icon. If poor man die, na painful exit. All my Igbo brothers in the house, cha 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 cha, ndị Igbo kwenu. Tobe Igbo mahado. I suppose don marry since 2 years ago. I tell them say I wan marry from Mbaise. People say no, their bride price dey cost o. Marry from Mbano. I no know say Mbaise na upcoming for where Mbano dey. When I go Mbaise, they give me list. Wetin dey the list na number 1, number 2, number 3. I no dey look the item. Number 1, number 2, number 3. When I go Mbano, number 1 I, number 1 II, number 1 III, number 1 IV, number 1 V. I say I don die. I tell the family, say I will get back to you. Since 2020, nothing don carry me near Imo State. E no easy. That's why I dey envy Yoruba people. I don decide maybe na Yoruba girl I go marry last last. 'Cause to marry Yoruba girl no hard. Just give the girl belle, tell the family say na you, wedding don set. The day of the wedding, if you no get money to call caterer, the mama sister go bring caterer, the mama brother cousin go bring caterer, the mama auntie go bring caterer. If you reach hall, you no even know who dey do wedding. Caterer don full everywhere. People don eat two two times. As you dey enter from door, they dey ask you, "Ma, kí lẹ fẹ́ jẹ? Àmàlà, ewédú, gbẹ̀gìrì, iyán, ó wà, ọ̀fadà, ó wà." That's why if Yoruba man dey dance for him wedding, they dey dance with joy, because if e be say the total wedding, the only money wey he spend na 10,000, everything wey he spend. They dey dance with joy. DJ, find me Ade Ori Okin, find me one nice Yoruba song. See Yoruba guy now. If they dey welcome Yoruba guy for him wedding, MC go shout, "Let us bring out the groom, the groom and his friends." See Yoruba man, person wey no get problem. DJ, track 2. What? See who dey do wedding o. On the beat, baby. You come dey greet your friends. You come dey greet your friends. Jídé, o ṣáájú ìyá ẹ fẹ́ yàwó wèrè. Àlà, àlà, àlà. Ìyá ẹ ṣe mi. Àlà. Díẹ̀ wait. He no get problem. He no spend any money for the hall. You no fit see Igbo man dey do wedding, dey dance like that. E no possible. If Igbo man dey do wedding, na him friends go dey tell am, "So Obinna, chịa ọchị na, ị na-ewe iwe." For your own wedding, no. See the way Igbo man dey dance for him wedding. DJ, find me any Igbo song. See the way Igbo man dey dance for him wedding. Watch. See Igbo man wey dey do wedding. As he dey dance, he dey monitor who dey spray. He dey monitor wetin you dey spray. He dey check who don eat two two times. What? DJ, lower am small. See Igbo man dey dance for him wedding. Hello. Mba, anọ m na shop. Ifeanyi nọ na shop, Ifeanyi. Ọ Japan ka ọ Taiwan? Ọ dị ahụ 70, mba, nye 68. Ọ taa wedding, mana anọ m na shop. Ee, mma bata echi, ihe afụ m echi, o. E don continue. DJ, wait. As e dey dance, you go come see who spray money wey no impress am. You go come call who dey serve food. Nne, come. See that man wey wear clean native. Give am only rice. He tell am say meat don finish. Mụ ka ọ na-aga 2000, ọ na-ayara ihe ọ wedding 2000. Ọ bụ ego ole mkpụrụ na hall, ọ na-aga m 2000, ọ na-ezu ezu. That's why if you go Igbo man party, na when they don spray money finish, you go see ụkwa and ụgba. You no fit see am from beginning. If I dey try, make una clap now. Finally, before I go, I love Igbo people a lot. The way Igbo people dey spray money dey give me joy. The only part of people wey dey spray money wey I no like na Nnewi women. Nnewi people too get pride. My brothers, they get pride die. No be say they no dey spray 100 naira or 200, but any day wey they wan spray 1,000 for wedding, husband and wife go dance tire, Nnewi man no go gree stand up. Na when MC don dey shout, "5 minutes more, we are rounding up," na that time Nnewi man go provoke. "MC, bịa. Nwata a na-ayọ eze apụtabeghị na-eti 5 minutes more, ọ dị ka ị na-ezuzu ezu." Si ha gbawa egwu, ana m abịa. DJ, play Awele for me. See Igbo man now wan spray money. Once he stand up, na him PA go carry the money, dey full am for bag. 1,000 bundle, bundle. See the way he dey spray money. DJ, watch. This is my last performance. Watch. Husband and wife dey there. See Nnewi man. E no dey hurry. Now una go wait. MC don see money wey dey come for back. MC go come dey hala, "Nwata na USA na Malaysia, odogwu wa." He go collect one bundle, stone the MC. One bottle na 100,000, and na 20,000 dem pay MC. MC go throw away microphone, dey pick him money for ground. You come go meet your friend wey dey do wedding. Wetin you go hear now? Obi na South. Obi na South. Hey, when you went, I'm late. Him, I don't want to Malaysia Airlines, Zuzu. Once you do like this, they will give am one bottle, common label. Get maka bonus. Ọ ka na-ezuzugharị na Lagos. Bonus nya bịa Malaysia ka nyere ya aka n'ọhịa na-agbagharị Bet Naija. Ọ Bet Naija ka ya agbagide lụọ nwaanyị mụta ụmụazị. DJ bring am down. Dem no dey look the money because dem know say you no fit finish. DJ flat. Wetin dey pain me, anytime wey Nnewi man dey spray money, watch closely. You go see where poor men go gather for back of canopy like principalities and powers. You come dey hear poor men discussion. Na wow. Nothing go make me kill who born me for this life. One of them go come and say, "Wetin you mean?" He go come quote Bible. What shall it profit a man to get the whole world and lose his soul? And then they know where he dey. Habakkuk 32 verse 6. 30 seconds more, DJ. The friend sef go quote Bible. Vanity upon vanity, everything is vanity. You know where he dey? Nahum 24 verse 8. Poor men no know where Bible say money answereth all things. I think that's Nebuchadnezzar. Enjoy the rest of your evening, ladies and gentlemen. God bless you. If you love Abaribe.com, make some noise! Ogbuefi live in Eko Hotels and Suites from Onitsha to Lagos.